Жәлар реизара аилатәара алагамҭазы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа амилаҭтә культура аҿиараҿы илагала ҷыда азы Жәлар реизара апарламент аҳаҭыртә шәҟәы ианаршьеит. Ақәҵара даԥхьеит апарламент аиҳабы Лаша Ашәба. Ҭабуп идуӡӡаны, гәыкала исыдыскыло, саасҭагьы изаԥнаго ыҟоуп, убырҭгьы шәхашәмыршҭын. Ари аус даара ибзиоуп, ауаҩы игәы шьҭнахуеит. Нас ажәларгьы ианынаԥшы-ааԥшлакгьы, абааԥсы, арҭ аҷкәынцәа аӡәгьы дырхашҭӡом, Анцәа иныҳәааит ҳәа, убыс шәус маншәалахо, шәҳәо, еиқәшәо Анцәа иҟаиҵааит, бзиара шәымазааит зегьы. Иҭабуп идуӡӡан. Аилатәара амш хәаԥштәаҿ иқәгылан акадртә зҵаарақәа, иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбаҩцәас иҟаҵоуп Мимоза Цәышԥҳаи Генри Гамсаниеи, арбитражтә ӡбарҭа аӡбаҩыс Кама Џьапуаԥҳа, Зарина Габеевеи Инар Кәарҷиеи ҳҭнықалақь ақалақьтә ӡбарҭа аӡбаҩцәас ишьақәырӷәӷәоуп. Игорь Агәмаа Гәылрыԥшь араион аӡбаҩыс деиҭалхуп. Арратә ӡбарҭа аӡбаҩцәас ишьақәырӷәӷәоуп Дмитри Гагулиеи Есма Бжьаниаԥҳаи. Уи азы аӡбамҭа рыдыркылеит адепутатцәа маӡалатәи абжьыҭарала. Иҭабуп агәра ахьаашәырԥшыз, шәыбжьқәа ахьҳашәҭаз, шәахьынхәаат, ҳаргьы ҳаԥсахаат. Иҭабуп. Сара иаахтны исҳәоит, аӡәгьы мап шәцәыскӡом. Ақәҿиара шәалашәаз, амала исҭаху, шәус аҟны иааԥшны аиашара ианышәыӡбо аус аҟны аԥхьа инаргыланы ауаҩра акәымкәа, азакәан аԥхьа иргыланы, нас ауаҩра иашьҭаргыланы убри иҟашәҵо зегьы убыс Анцәа ишәанеишьа. Адепутатцәеи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи рықәратә ценз аизырҳаразы Аконституциа аиҭакрақәа ралагаларазы ақәҵара иазааҭгылеит адепутатцәа. Дауҭ Ҟәытаба апарламент ахь акандидатцәа рықәра аҳәаа 30 шықәса ҳәа ашьақәыргыларазы ажәалагала ҟаиҵеит. Адепутат Геннади Ҵлаиа иҟаиҵаз ажәалагалала 25 шықәса инаркны, апарламент ахантәаҩы Лаша Ашәба аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидатцәа рзы еиҵоу ақәра аҳәаа 40 шықәса, иреиҳау 70 шықәса ҳәа ашьақәыргыларазы ажәалагала ҟаиҵеит. Хаз-хазы абжьаҭара мҩаԥаҳгозар, иаҳҳәап, акаҿы мап ацәаҳкуазар, даҽакы ҳадгылозар, иара азакәан апроект ихылҿиаауа ҳадаҳкыло даанагома, мамзаргьы аказы мап ацәаҳкыр, егьи ҳадгылар, азакәан апроект аусура иалагома? Абжьаҳҭар иаур, егьырҭ амур, нас даҽазнык ҳара ажәа аҳҭоит иара азакәан, да, ишеимоу. Убри ҟалар, нас убас иҟалоит, аҳәынҭқарра ахада изыҳәан Лаша Нугзар-иԥа ишиҳәаз еиԥш иҟалоит, егьи аанхоит ишыҟац. Ааи, 25 шықәса, 25 шықәса. Убас ауп ишыҟало. Аԥсахрақәа иахәҭоу абыжьқәа ахьырмоуз аҟынтәи азҵаара ахәаԥшра аҟынтәи иқәган. Аҳәынҭқарра ахадарахьы адепутатрахь ицо акандидатцәа рықәратә ҳәаа шьҭырхӡом. Анаҩс адепутатцәа Жәлар реизарахь адепутатцәа ралхразы Аконституциатә закәан аиҭакрақәа ралагаларазы ақәҵара иахәаԥшит. Уи инақәыршәаны ихымԥадатәиу адгаларақәа рыбжьара иалкаауп. Акандидатцәа хәышықәса иреиҵамкәа Аԥсны инхозароуп. Аҳәынҭқарратә аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи рдырра, уи гәарҭоит алхратә комиссиа хада алингвистикатә комиссиа. Аԥсны зықәра наӡахьоу атәылауаа апарламенттә алхрақәа аназгәаҭаха амш инаркны аихшьаалақәа ҟаҵахаанӡа рынхарҭа ҭыԥ аԥсахра ақәиҭымтәра, атәым тәылауаа аҳәаанырцәтәи адунеи зегьтәи аиҿкаарақәа алхрақәа рҽазыҟаҵареи рымҩаԥгареи, акандидатцәа рықәыргылареи аусмҩаԥгатәқәа рылахәхара ақәиҭымтәра, алхратә кампаниа даҽа формак ала алахәхарагьы ҟалом. Атәым тәылауаа, атәылауаҩра змам ауаа, аҭҵаарақәеи асоциологиатә ҭҵаарақәеи рымҩаԥгара ақәиҭымтәра, апарламент ахь алхрақәа ирыдҳәалазар, адепутатцәа ргәаанагарақәа еибарҳәеит. Асоциалтә даҟьақәа рҿы аамҭа змаз зегьы ахҳәаарҭеит, жәаҳәарада, адепутатцәа абызшәа иҿагылоуп рҳәеит, шьоукы абызшәа иадгылоуп рҳәеит. Анцәа иҟынтә, афбатәи ааԥхьара Жәлар реизара ирыдыркылахьан 2022 шықәса азыҳәан. Иара амч аиуеит ажьырныҳәа 1, 2027 шықәса азыҳәан. Убыс еиԥш иҟан ацәажәарақәа, абри Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ақәра азҵаара, мамзаргьы Жәлар реизара ақәра азҵаара иҟаҳамҵап еидҵаны. Абри еидыхны иахьа азҵаара ҳамазгьы руак алҵшәа шоуз агәра шәсыргоит. Сара убыс сгәы иаанагоит. Абри иҳахьыз аҩыза ҳмыхьырц азыҳәан, абра зегь раасҭа ихадоу абызшәа атәоуп, са сгәаанагарала. Сара сыздырам уи, нас уи аколлегацәа ргәаанагарақәа ыҟоуп, абри актәи азҵаара иқәгылоу, саргьы сазыразӡам, ииашаны. Хәышықәса иҟазаара инеиԥынкыланы. Зегь раԥхьа игылоу, ишышәҳәаз еиԥш, ашьақәырӷәӷәара ауадаҩра ҳцәырнагоит, Иҩбахаз, аӡәы дычмазаҩхар ауеит, аӡәы аҵара иҵозар ауеит зҳәаз еиԥш, уи сара зынӡаск иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом. Шьоукы-шьоук хымз рҳәеит, шьоукы-шьоук шықәсык рҳәеит, аха. Сара хаҭала усызҵаауазар, ари изыдгылатәу усуп. Ҳара ҳакәӡам ари зыбзоураны иҟоу иахьатәи аамҭазын. Абри ауаа ираҳарц сҭахуп. Ари афбатәи абраҵәҟьа аколлегацәа ирҳәахьан, афбатәи асозыв ирыдыркылахьан, шьаҭанкыланы, ари 37-тәи ашықәс инаркны иҟало асозыв абызшәа пункт ықәгылоуп, ирҭиит. Ҳара ҳазлацәажәарц иаҭахны иҟоу амеханизмқәа роуп. Амеханизмқәа роуп ҳазлацәажәо. Ҳара уажәы егьырҭ азҵаарақәа абра иавагалан иҟоу иашоума, иашамума, уи знеишьак амоуп. Саргьы убыс иазысыԥхьаӡоит, абра еилагәагәаны, егьырҭ азҵаарақәеи дареи еилаҵәаҵәаны акәымкәаны, иамазар убри аҩыза аҭагылазаашьа абри хазы ҳалацәажәартә еиԥш. Избанзар, егьырҭ азҵаарақәа рзын ауаҩы дадымгылар, аригьы цаӡом. Нас ауаа рахь ицәырҵуеит убри аҩыза ацәажәара, адепутатцәа аԥсуа бызшәа рҭахӡам ҳәа. Ишыҟоу инарҭан, аха аԥсышәала дцәажәозароуп, уаҳа ҽакала иалҵуа ҳәа. Уи иашоуп, ҳара Аконституциала афбатәи астатиа иаҳәоит, аҳәынҭқарра абызшәа аԥсуа бызшәоуп ҳәа, анаҩсаноуп 22 шықәса рзыҳәан абри нас ианудыркылаз, уи аӡәгьы далацәажәаӡом, абра аколлегацәа ирҳәоз сахьақәшаҳаҭу, даҽакгьы иацысҵар сара уаанӡа акомитет аилацәажәара анцоз, аԥсуа бызшәа ауаҩы идырны мацара акәым, дагьыҩуазароуп, дагьаԥхьозароуп, еилиргалароуп, ианугьы убыс ҳәа исыԥхьаӡеит, иара убасгьы иацысҵеит, Аԥсны аҭоурыхгьы идыруазароуп ҳәа, абас сгәы иаанагоит, избанзар ара аӡәгьы игәы иалымсааит, нас аамҭаӡа избоит, џьоукы зны-зынла урзыӡырҩыр, аибашьра ианалагазгьы рыԥшқәа уздырӡом, убас иҟақәоу ҳамоуп, иаҳбахьеит, мамоу апарламент аҿы изааӡом. Аԥсны аҭоурых алагалатәуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ари хадаран азыҳәан ауп хәышықәсарак ианзааӡаз. Егьырҭ иҟоу азҵаарақәа, уигьы еиҵаӡам, урҭгьы иахәҭоуп. Ихадамызгьы ара ианылаӡомызт, уажәы ари агҳархоит, ани агҳархоит, ари агҳархоит, уи гәаанагароуп, аха ара иану зегь хәарҭоуп. Илишни акры аазар иаҭахым, нас иамаҳхахо аҵәы еиҭа ус ыҟоуп. Ари азакәан иацааиуан адепутатцәа изхәаԥшраны иҟаз даҽа зҵааракгьы, Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаустә закәанеидкыла аԥсахрақәа ралагалара, уигьы ықәган. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Давид Ҳашыг, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.